sert à rien pour les dégâts d'équipe. Bah moi je prends Articoda parce que c'est mon meilleur. Putain, Ronflex, regarde mon Maconur, il va taper sur le ventre en mode de les couilles. Eh, mon problème il est minuscule par rapport à son ventre. Ah oui, mais toi t'aimes pas encore le. Regarde mon Maconur, comment il est. Putain, il a le même nombre de vie que moi. Non, je le dis. Il a le même nombre de vie que moi. Mon Maconur, normal. Oui, normalement, c'est bien, il est mort. Il a le même nombre de vie que moi alors que c'est pas encore ça, je sais quand même. Juste qu'il va la vie. Regarde, il y a un Articoda là-bas. Non, non, il m'a pété. Et les jeunes, ils vont pas de dégâts. Ouais, c'est nul pour leurs dégâts d'équipe, il leur fait même pas gagner de bol. Non, lui en fait, il attend qu'on lui donne. Ouais. Il prend rien. Ah ouais, bah ok, mon Pokémon sera le cas aussi. Je vais Tu m'attaquer. verras, le gars, ça sera le seul qui aura pas attaqué, il va quand même l'avoir. Il m'a fait sa super Allez, attaque. combien il a Ronflex? Ouais, je vais l'apprendre. Ils vont tous pas être dégoûtés. Lui, il a fait sa grosse attaque. Normal. Il a fait sa grosse attaque. Je suis à mon deuxième Ah ouais, Ronflex. Regarde comment il saute Ronflex. Attrape-moi, maman, attrape-moi. Ouais, c'est pas laser, c'est ça. Oui, gros. Allez, Ronflex qui a ses... Ouais, je vais pas montrer mon Pokémon, non. C'est pas mon troisième. Putain, c'est bien Ça là. veut dire, LG perd que dalle. Moi, je suis peut-être à mon quatrième, On va cinquième. esquiver avec Moi, la je suis canette. juste à mon quatrième et j'esquive chez Ultra Oh là, Laser. oh là. Vous savez que Ultra Laser, c'est énormément de dégâts. Putain, mais il m'a one shot avec le ultra laser. Voilà. Et il tombe moins vite que Articoda quand même. Non. Articoda, une fois la voiture, elle fait plus de la moitié. Ah ouais. On était 19. Ultra laser. Non, on a fait un minute aussi. Non, Non, putain, il m'a envoyé. Ah ouais, à fond. Eh, par contre. Oh, mais c'est une arnaque. Il y a Dracolos, il y a pas un équipe, il y a les billets. Il y a tout. Il y a même un Staros. Ah, c'est bien. C'est pour ça que je le vois tourner tout à l'heure. C'est qui le Star Wars? Excellent pour mettre des Staros. Deux super bons. 4 super bonbons, 6 B francs. 16 rappels. 3 B francs. J'ai même pas eu de B-Frambi. 8 rappels. 7 balles. Yes, les rouges, on a 3 balles en plus. 5000 XP, frère. J'ai trop bol. Regarde les rouges, les dégâts qu'on a fait quand On même. en a 6. 1800. T'as combien de balles toi? 7. Elle sera mon meilleur Pokémon. Faut que je les Ronflex. 1856. Par contre, j'ai pas eu de B, hein. Du coup, je suis en train d'utiliser les B que j'avais quoi. Il a combien de toi? Non. Oh, le patron, il est gros. Pourquoi Ronflex fait que de sauter, ouais? Ah, moi il a mis. Allez, c'est bon. Allez, première en ordre. Ouais, oui, il peut sauter. Non, et puis là, il se défend quoi, comme par magie. Allez, deuxième honneur ball, allez, venez. Non, t'es sérieux? Oh, le gars, il nique le gars. Allez, à la deuxième encore. Oh, le super lancé en effet. Non, moi, Non, mais deuxième, ça, je c'est l'ai. sérieux. Deuxième, je l'ai. Allez, moi, je Ah, moi, l'ai. la première, je l'ai loupé. Première gelée. Lancé. Lancé effet avec un super. Ultra laser et 1860. J'ai oublié de lui donner la B, je le redonne. Eh, j'aurais premier, regarde. Lancé effet. Ah non, ils ont même pas mis. Ah ouais, oui, ouais, oui. j'en ai pas inscrit dans Pokédex. Moi non plus. Bon, du coup, je peux Je l'avais hier. Tu l'as eu, toi? Premier. Oh, allez, dis-le là. Allez, tiens, le zone. Allez, ta gueule. Moi j'ai fait lancer effet super. Hein, Merde, putain. Je recharge, je regarde même pas ses CV. 1, Évolue. 2. Putain, mais j'aurais pas. Ah, bâtard. J'aurais pas, c'est un bouffon. À chaque fois, je mets le plus de dégâts, j'ai jamais les Pokémon. Toi, j'ai Tu perdu. l'as pas eu? Bah, il me reste encore 6 balles. Ouais, si. A reçu toute mon intention. Il peut s'enfuir. Gros, je mets mes. Non, bah, attends, imagine. J'ai 2 super bonhommes, je vais Allez, putain, je peux pas faire un Pokéstop. Hein? Non, mais il va ressortir tout le temps, hein, ce con. super bonhommes sur le. Allez. Non, mais je l'aurais pas. En plus, sur Articoda, j'ai mis une B Frambi dorée, j'ai deux Marbles, j'ai mis une B Frambi dorée et une autre. Allez, re-joli. Tu l'as eu quoi? Timo? Ouais. Là? Non, bah, je suis encore en combat. Je l'aurais pas. Il me reste 4 balles. Il est PC combien? 1856. Bon, on va lancer dans l'autre sens. Je l'ai rechargé. 2. J'attends qu'il se défend. Ça va, j'ai utilisé 4. Moi il s'est même pas défendu, moi il sautait. On a combien qui l'ont pas eu? Je suis en Oh, le lancé, je suis super. encore en lancé. Ouais, super, il peut passer tu vois. Normalement, je peux même pas le refaire. C'était la dernière. C'est une blague. Elle est encore pro, allez. Et la dernière, elle est faussée. J'espère que tu l'auras pas. Moi aussi, j'espère pour toi. Franchement, c'est. 2. 3. Et non, là, on fait game, on attend qu'il se défend. Il a la queue. Allez, ta mère. Défends-toi. Il vient de se défendre, là, espèce de. Non, il a sauté. Il a sauté, ouais. Là il s'est défendu. Ah, nous, de toute façon, on fait plus Allez, rien. Super, Mais je fais que des super et je l'ai jamais. c'est le même que le mien. Allez, Là allez. t'as fait pareil que moi. 1. Il va ressortir. 2. Il va ressortir. 3. Je l'ai en fait. Tu sais, quand tu veux qu'il sorte, il sort pas. Et puis quand je veux là. Non, en fait, je voulais pas qu'il sorte.
Mais là, il n'y a pas premier lancé. Petit coup de boule ultra laser, c'est bien ça. J'ai 19 bombes en réflexe du coup. Il s'éclate. Mais non, en fait, tu t'es remonté Attends, t'as quoi comme CT?